Magandang araw mga bata. Tayo ay magsanay bumasa ng mga pantig na da, de, di, do, du. Basahin nating muli. Da, de, di, do, du. Kayo naman mga bata. Mahusay. Sabayan ninyo ako sa pagbasa. Da, ga, daga. Da, la, dala. Da, pa, dapa. Daga, dala, dapa. Dasal, dasal. Dahon, dahon. Damo, damo. Dasal, dahon, damo. Damit, damit. Dito, dito. Dila, dila. Damit, dito, dila. Dede. Dugo, dugo. Dumi, dumi. Dede, dugo, dumi. Duyan, duyan. Doble, doble. Doktor, doktor. Duyan, doble, doktor. Basahin naman natin ang mga salitang nagsisimula sa pantig ga. Ge, gi, go, gu. Ulitin natin. Ga, ge, gi, go, gu. Tara, sabayan ninyo ako sa pagbasa. Gasa, gasa. Gata, gata. Gamot, gamot. Gasa, gata, gamot. Goma, goma. Goto, goto. Gupit, gupit. Goma, goto, gupit. Gulo, gulo. Gulay, gulay. Gutom, gutom. Gulo, gulay, gutom. Gunting, gunting. Gansa, gansa. Galak, galak. Gunting, gansa, galak. Gabi, gabi. Gubat, gubat. Guya, guya. Gabi, gubat, guya. Bisitahin ang Basa Bata para sa iba pang mga aralin.